يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лакха волча Дала иман долча наха, бусалба наха, шийга кхераш болаш болча наха, шийга дог доахаш болаш болча наха АллахӀа беркате ханаш, хоза ханаш, Ӏибадатага уж совбаха, маьлага уж совбаха, шоаш хьадеш долча дикашка уж совбаха, цу дикашка хьежжа, цу Ӏамалга хьежжа царна маьл совбаккха лакха волча АллахӀа цхьацца замаш, ханаш яйт бусалба наха тӀа. Уж замаш, уж ханаш лакха волча Дала ше белгалъяьха, Элчано белгалъяьха мара, صلى الله عليه وسلم, вайна йовза йиш яц. Уж замаш, уж ханаш Ӏа хьалаьрхӀача, эггара еза йолаш йола ха я хӀанз вай шийна чудоладала гарга ена, вай лакха волча Дала цу ханага дӀа а кхоачашдаь, лакха волча АллахӀа вайна белгалъяьккхар. Лакха волча Дала йоах: «وربك يخلق ما يشاء ويختار». Хьо кхеллача хьа Дала, хьал хьо хьакхоллаш мо, хӀара Дала хьакхоллаш долаш дола хӀама, халкъ АллахӀа хьа мел кхелла долаш дола хӀама, ше хьакхоллаш мо, цхьа долаш дола хӀама АллахӀа кхыча хӀаман тӀа белгалдоаккх хьона, йоах, из дазде, хьакъоастаде. Цхьаболаш болаш бола нах кхыча наха тӀа базбаьб Дала, масала, пайхамараш базбаьб кхыча наха тӀа. Е, масала, Элчан уммат даздаьд кхыча умматашта тӀа. Е Элчан умматах болаш бола нах, пайхамара асхьабаш безагӀа лаьрхӀаб, Элча дӀаваьлча, صلى الله عليه وسلم, кхыча наха тӀа. АллахӀа хьакхеллаб уж, безабаьб уж. Шийна лайнача беса АллахӀа, шийна лайнар хьакхолл, шийна лайнар кхыча хӀаман тӀа дазде дӀаоттаду. Цхьадолаш дола хӀама, йоах лакха волча Дала. Из мо лакха волча Дала 12 бетта юкъе хьакъоастабаь, безагӀа болаш бола бутт ба аьнна Дала белгалбаьккха. Ханаш, цу замаш, цу шера йоагӀаш йола замашта юкъе эггара еза йолаш йола ха, шийна чу а елла, белгалбаьккха болаш бола бутт ба Рамадан бутт. Лакха волча Дала йоах Къуръан чухь, из Рамадан бутт белгалбоаккхаш цун куц деча метте. Дала йоах: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان». Рамадан бутт фу бутт ба хой шоана, аьнна аьлча, из бутт ба шийна чухь Къуръан Дала доссадаь бутт ба из. Из Къуръан цхьа моллагӀа дола жай дац из. Цун куц деш йоах лакха волча Дала, шийна чухь адамаш нийсдеш болаш бола никъ шийна чухь белгалбаьккха Къуръан да из. Бакъдари харцдари юкъъекъаш, цу бакъача хӀаман а харцача хӀаман а юкъе юкъъехкаш, бакъдари харцдари кӀоаргдаь хьакъоастадеш Фуркъан да из, Къуръан. Иштта цӀи йоаккх Дала цу Къуръана. ХӀа, из Къуръан шийна чухь десса бутт ба из, йоах, Рамадан бутт. «إنا أنزلناه في ليلة مباركة». Из Къуръан доссадаьд аз, йоах Дала, беркате бийсан. Беркате бийсан. Рамадан бетта из доссадарал совгӀа, лакха волча Дала Лайлатул-Къадр бийса чухь доссадаьд из Къуръан, эггара хьалха пайхамарга доссача хана, صلى الله عليه وسلم. Иштта бутт ба Рамадан бутт. Из Рамадан бутт хьатӀабоагӀача хана, хьалха дӀабаха болаш бола салафаш, цар мел хам баьб цох, мел лерхӀам баьб цар цу бетта. Ах шу ха йоаккхаш хиннай цар из Рамадан бутт хьатӀабалалехь дуӀаш деш. Хьа Везан Даьла, могаш-маьрша долаш тхо, хьайна Ӏибадат де хьакъ доллача беса цу бетта чухь Ӏибадат де тха тарлургдолча беса тха дегӀамаш маьрша дите, могаш долаш тхо. Рамадан бутт хьатӀабоалабелахь тхона, оалаш хиннад цар. Иштта дуӀаш деш хиннад цар. Рамадан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа ах шера дуӀаш дора цар, йоах, хьа Везан Даьла, оаха Рамадан бетта чухь яь йола Ӏамал къоабал елахь тха, яхаш. Къоабалделда тха марха, тха Ӏибадат, тха къиям, оаха дийша Къуръан, оаха даь дуӀаш яхаш, деррига цар вахар Рамадан хиннад тӀаккха. Хьал Яхья ибн Аби Касир яхаш хиннав, салафа воккха Ӏалим саг, цо йоах ший дуӀангахь: мархий бутт хьагаргбоацача хана цо даь дуӀа да из. Даиман деш хиннад цо из дуӀа: «اللهم سلمنا إلى رمضان». Хьа везан Даьла, из Рамадан бутт хьатӀакхаччалца маьрша делахь тхо цо. Могаш долаш, тхо дийна долаш, мегаш долаш цу бетта дӀакхоачашделахь тхо, везан Даьла. «وسلم لنا رمضان», из Рамадан бутт тхона маьрша белахь, хьа везан Даьла. Тхона де маьрша белахь из бутт. Яьле, иштта дуӀа дора йоах Яхья ибн Аби Касира. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из бутт хьатӀабалалехь кхаъ еш доагӀаш хиннад ший асхьабашка: шоана гаргабенаб чӀоагӀа беза бутт. Шоана чӀоагӀа гаргабенаб сий долаш бола бутт яхаш, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кхаъ боаккхаш хиннаб Рамадан бутт хьатӀабоагӀача хана. Абу ХӀурайрата дувц: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم», Даьла Элча вар, «يبشر أصحابه», ший асхьабашка кхаъ еш доахар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхаъ боаккхаш. «يقول», оалар йоах Элчано: шоана тӀабенаб Рамадан бутт, чӀоагӀа беркате бутт тӀабенаб шоана, оалар йоах Пайхамаро. «كتب الله عليكم صيامه», лакха волча Дала цу бетта шоана марха кхабар парз даьд. «فيه تفتح أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم». Цу Рамадан бетта чухь лакха волча Дала ялсмален наӀараш хьайийл, жожагӀатен наӀараш дӀакъовл, оалар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из фу аьлча донен аьлча, лакха волча Дала ший къахетама наӀараш хьайийлаш бутт ба из. ХӀана аьлча Рамадан бетта чухь мацал лакха волча Дала ший халкъа, ший кхоллама, ший лаьшта гешт деш ха цӀаккха из яц шера йоагӀача ханах. Иззал дукха Дала гешт деш йола ха я из. Из бахьан лакха волча Дала ялсмален наӀараш хьайийл, хӀана аьлча ялсмале ваха ловш волча волча сага Дала из ялсмале чувода ниӀ атта деш бола бутт ба из, хӀана аьлча укх бетта мацал лакха волча Дала хьона аьттув бенна ха яц ялсмале яккха. Пайхамаро тӀаккха йоах, صلى الله عليه وسلم, жожагӀатен наӀараш дӀакъовл шоана. ХӀана аьлча лакха волча Дала ший къахетама наӀараш хьайийле, ший Ӏазапа наӀараш дӀакъовландаь йоах из Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха: «وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين», йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу бетта, из бутт хьатӀа ма бинге, шайтӀаш гӀабаш тох шоана йоах. ШайтӀаш дӀадехк шоана йоах. Из шайтӀаш дӀадехк яхаш дола хӀама цхьаькха риваятага доагӀа: «وصفدت الشياطين», аьнна доагӀа, «وصفدت مردة الشياطين», аьнна доагӀа. Цхьа геттара хьаьрдаьнна долаш дола шайтӀаш дий, геттара чӀоагӀа дараш, адамашта тӀехьа, адамаш тувладе, адамаш кегаде, цу адамашта фитнат де, чӀоагӀа долаш дола шайтӀаш, царна гӀабаш тох аьнна доагӀа. Из фу яхар да? Из яхар да, цу бетта чухь адамашта тӀехьа шайтӀан кӀийле, еррига из дӀа ца йоале а, еррига дӀайоалаш яц. Но кӀезига луш я из, хӀана аьлча цу шайтӀашта гӀабаш тохарца. Цудухьа дийна из бутт хьатӀа ма бинге, хувцалуш воацаш вола сага чӀоагӀа тамаш еш хиннай хьалха багӀача дикача наха. ХӀана аьлча из бутт хьатӀабеча хувцалуш воацаш вола саг цхьа Даьла ваьнна саг лоархӀаш хиннав цар. Даьла, е бутт хьатӀабеча, шайтӀашта гӀабаш техача хана а, хьалха хувцалуш волаш веце дийна ва фу саг ва ер аьле тамаш еш хиннай. Вай заманга да из хӀама. ВаллахӀи, хийла Рамадан бутт хьатӀабеча, дукхагӀа хьарвоалаш ва-кх вайна юкъе цхьаволаш вола саг. Кхы чӀоагӀа хьарвоалаш, ше леладеш долча тиларгахьа а, фитнатагахьа а, дина моастагӀал леладаргахьа а, из бутт хьатӀабеча, бокъонца из бутт хьатӀабарге хьежа вагӀаш мо, из куц бӀаргагу. Бокъонца уж дӀадийхка долаш дола шайтӀаш, из саг юхавийттав аргда-кх Ӏа дийна, воча хӀамах хӀанзалца. Уж дӀадийхкача дийна, из кхы а хьарваьннав аргда. Хийла цхьавола саг иштта куц долаш хул вайна юкъе. Из во белгало я из чӀоагӀа. Хьал Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, цу бетта чухь шайтӀашта гӀабаш тох шоана йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «فيه ليلة خير من ألف شهر». Цу бетта чухь бийса я шоана 1000 беттал дикагӀа йолаш йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. МалагӀа бийса я из? Лайлатул-Къадр бийса я из. Эггара еза йолаш йола бийса я из, Дала хьакхеллача бийсех. «من حرم خيرها فقد حرم», йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу бийсан шийга дика ца кхоачаш, цу бийсах Дала даь долаш дола дика шийна цох дика ца доаккхаш, юхаваьнна волаш вола саг, дика мел долаш дола хӀама шийх дӀахаьда саг ва шоана из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цхьаккха дика дац шоана цу сага, йоах. Из бийса караръялийта волаш вола саг вий, цу бийса шийна пайда ца эцаш, цу бийсан дикагӀа дика шийга кхоачаш ца деш, из караръялийта волаш вола саг цхьаккха шийга дика доацаш ва-кх из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Рамадан бутт беррига а беза бутт ба. Бакъда лакха волча Дала кхыметтел из бутт ше а дозалгахьа бийкъаб из. Хьал, из бутт вай шин даькъе бийкъача, хьалхара дакъал дезагӀа да шоллагӀа дола дакъа. 15 ди, 15 ди аьнна вай из Ӏобийкъача, хьалхара дакъал дезагӀа да шоллагӀа долаш дола Рамадан бетта дакъа. ШоллагӀа йола цун часть. Нагахьа санна вай из кхаь даькъе бийкъе из Рамадан бутт, 10 ди, 10 ди, 10 ди аьнна, хьалхара 10 денал дезагӀа да шоллагӀа долаш дола 10 ди. ШоллагӀа долаш дола 10 денал дезагӀа да кхоалагӀа долаш дола 10 ди, тӀехьара 10 ди да из, уж 10 бийсагӀа дӀакхеташ долаш дола 10 ди да уж. Иштта да цу бетта дозал. Цу бийсашта тӀаккха хьалха, хьалха мел хинна йолаш йола бийсал езагӀа я цу бетта тӀехьара 10 бийса. Цу 10 бийса юкъе эггара еза я Лайлатул-Къадр бийса. ХӀана аьлча лакха волча Дала вайна из бутт дӀачакхбаллалца, хьал, из бутт дӀаболабелчахьа, из бутт дӀачакхбаллалца лакха волча АллахӀа ший камаьршо а, ший къахетам а, ший беркат а вайна тӀа лакха волча Дала совдоахаш ба из бутт. Из дӀабахар дий, из гаьна балар, дукха вайна маьл совбоалаш а, дукха вайна цох пайда беш а, иштта дозал долаш бутт ба Рамадан бутт. Из бутт бусалба саго мишта хьатӀаэца беза из бутт, мишта духьал ваха веза из цу бетта аьнна аьлча, бокъонца лакха волча Дала шийна цу бетта фурса, шанс лакха волча АллахӀа шийна еннилга ховш хила веза. Даьла дийна, со Дала дӀакхоачаваьв укх беттага тахан, укх шера. Е лакха волча Дала сайна тоавал денна долаш дола, сайна даькъала хила денна долаш дола е бахьан карадалийта йиш яц аз яхаш, иштта хила еза бусалба сага уйла. ХӀана? Масала, дӀадахача мархий бетта вайца хинна, укх шера хӀанз укх мархий бетта е хьатӀабалалехь, е Рамадан бутт хьатӀабалалехь, вайна юкъе дӀакхалха дукха адамаш да. Хиннаб уж дӀадахача мархий бетта вайца, хиннаб уж. Ну, тахан бац уж вайца. Лакха волча Дала вай доахадаьд, укх беттага доахадаьд вай. Тахан Дала укх беттага хьакхоачашдаьд вай. Из доккха дозал да АллахӀа вайна даь. Из карадалийта йиш яц вай. Уж дӀабахараш вайл мел бӀаьшера вай дахе а, вайл дикагӀа хила йиш йолаш ба цар Ӏамалга а, цар дог цӀеналга хьежача. Из яхар дац, дукха вахар дика ва яхар дац. ХӀаьта а дийна, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, мел доккха дозал лаьрхӀад цу Рамадан бетта, цу Рамадан бетта дӀачуваьнна, чу чура араваьнна волча сагах хьал Пайхамаро фу йоах, صلى الله عليه وسلم. Цхьан дийнахьа Джабир ибн Самурата из дувц: صعد النبي المنبر. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, минбара тӀа хьаллакхваьлар из, йоах. فقال: آمين, аьнна, аьлар цо, йоах. آمين، آمين, аьнна, кхозза аьлар, йоах, Элчано, آمين, аьнна. فلما نزل سئل عن ذلك. Цу лакхера из ӀокӀалваьнначул тӀехьагӀа асхьабаша аьннад: يا رسول الله, хьай минбара тӀа хьатӀавоалаш, кхозза амин аьлар. Пайхамара минбар кхо лагӀа долаш хиннай. Цу кхаь лагӀа тӀа хьатӀавоалаш, хӀара лагӀа тӀа ший гӀа хьатӀабоаккхаш, Пайхамаро: آمين، آمين، آمين, аьнна, аьннад. Цига ший дийна, из хьехам баь ӀокӀалваьнначул тӀехьагӀа: يا رسول الله, кхозза амин ма аьларий Ӏа, хьай минбара тӀа хьатӀавоалаш. ХӀана аьлар Ӏа из амин, аьнна аьлча, Пайхамаро йоах: فقال: أتاني جبريل. Сога Джабраил малейк денадар, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. فقال: رغم أنف امرئ أدرك رمضان فلم يغفر له. Цу Джабраил малейко дуӀа дар. Цо аьлар: декъаза валалва, хьал декъаза валалва, Рамадан бутт хьатӀакхаьча шийна, из Рамадан бутт дӀабалалехь Дала шийна гешт ца деш дӀаваха волаш вола къонах вий, декъаза валалва из, аьнна, аьлар, йоах, Джабраил малейко. Из фу аьлча да? Из Рамадан бутт шийна хьатӀабеча, из хьатӀабена болаш бола Рамадан бутт, цу чу Ӏамал яь, ший Ӏамал тоаяь, шийна Дала гешт дергдолаш дола бахьан хьадаь воацаш вола саг аьлар да из, из Рамадан бутт зехьа боабаь волаш вола саг аьлар да из. Джабраило из дуӀа дар, йоах, Джабраил малейко. Аз амин аьлар, йоах, вай Элчано, صلى الله عليه وسلم. КӀезига хӀама дац тӀаккха. Из бахьан долаш, из хӀама чӀоагӀа теркаве везаш да. Кхы дӀахо дийна шоллагӀа долаш дола дуӀа, ше хьоахаваьча метте шийна тӀа салот ца диллар хьоахаваьв Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, иштта дуӀа даьд аьнна цу Джабраила. КхоалагӀа дийна, ший да-нана дийна долаш ваьха волаш вола къонах, из да-нана раьза ца даь, царца во хинна, царна зуламе хинна дӀаваха волаш вола къонах аьнна, цунна а дуӀа даьд, из мо долаш дола дуӀа. Цу Джабраил малейко Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кхозза а цу кхаь дуӀа амин аьннад. Хьал Ибн Раджаб яхаш волча имамо йоах: لما كثرت أسباب المغفرة. Хьал укх хьадиса доагӀаш йоах цо. Лакха волча Дала цу бусалба сага гешт де бахьанаш цу Рамадан бетта чу сел дукха хьалйигача хана, хьал, дукха бахьанаш ма дий цу чу, лакха волча АллахӀа вайна гешт де. Уж бахьанаш сел дукха долаш في رمضان, цу Рамадан бетта чу, كان الذي تفوته المغفرة فيه محروما غاية الحرمان, йоах цо. из шийна Дала гешт ца деш, цу чура дӀаараваьнна вар ва саг, тӀехьа ваьнна чӀоагӀа Даьла дикагӀа дӀахаьда саг из волга гучадоаккхаш хӀама да из, йоах цо. Хьал иззал АллахӀа вайна гешт де бахьанаш цу Рамадан бетта чу Дала хьадаь доллашехь, вай уж карадалийтар, из гойташ да, йоах имам Ибн Раджабо, вайна Дала дикагӀа вай дӀахоардаь хилар вайна белгало я из, йоах цо. Нагахьа санна вай иштта хуле. Из да Элчана ловш дола хӀама, йоах цо, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха хьурмат да из, хӀанз вай хьоахадаь долаш дола хьадисаш, цу мархий бетта хьурмат белгалдоаккхаш хьадисаш дар. Дозал хьал, лакха волча Дала ер Рамадан бутт яхаш болаш бола ер бутт ханна дозал оттадаьд укхун. Хьал ханна дозал да, Ӏибадата дозал да. Ханна дозал, лакха волча Дала ханна дозал царна белгалъяьккха йолаш йола ха, Ӏибадатаца белгалйоаккх Дала. Ӏибадатаца. Цу чу Ӏа хьадеш дола Ӏибадат, лакха волча Дала хьона кхыча хана Ӏа дечул дукха маьл луш ба. ТӀаккха шоллагӀа, цу чу деш дола Ӏибадат, Ӏибадата дозал да. Масала, кхыча хана чу Ӏа кхоабаш долаш дола мархий, Рамадан бетта чу Ӏа кхоабаш долаш дола мархий, сигален лаьттан юкъе, масала, юкъе ца юкъе дозалгахь. ЧӀоагӀа йоккха юкъе ца юкъе. Рамадан бетта чу вай деш долаш дола къиям дукха маьл хулаш да, вай деш дола тахӀаджуд ламаз, витр ламаз а дукха маьл хулаш да. Цу чу вай деш долаш дола дуӀа дика жоп луш да кхыча хана чу вай дечул. Иштта дозалаш да цу, ханна дозал да цун, Ӏибадата дозал да цун. ТӀаккха марха ший мел деза Ӏибадат да. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «من صام يوما في سبيل الله بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا», йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цхьа ди марха Даьла наькъа тӀа бусалба саго кхаьбача, цхьа ди мархан бекхам мала ба хой шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, лакха волча АллахӀо 70 шера бахьал наькъа АллахӀо цу бусалба сага юхь жожагӀатен гаьна йоаккхаргья, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьал цхьа ди марха кхаьбача сага. МоллагӀча хана чу кхоабаш дола марха да хьона укхаза. МоллагӀча хана чу кхоабаш дола марха. А укх бетта кхаьба долаш дола марха фу йоах? «الصيام لي وأنا أجزي به». Хьал Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Дала йоах яхаш, къудси хьадисага йоах из. Саго хьаяь йолаш йола Ӏамал, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, бусалба саго хьаяь йолаш йола Ӏамал, 10 дика дӀаязду цунна, йоах, цхьа Ӏамал бахьан долаш. Дала ший камаьршо, ший маьл совбоаккхаш цу сага тӀа, ший къахетам совбоаккхаш. Иттанегара хьайолаенна 700-га кхаччалца, 700 Ӏамал кхаччалца дийна Дала маьл совбаккха йиш я цун, йоах, цхьа Ӏамал бахьан долаш. Цигача йоах лакха волча Дала: «والصيام لي وأنا أجزي به». Хьал моллагӀа йолаш йола Ӏамала маьл Пайхамаро белгалбаьккхача метте Дала йоах шоана, аьнна, Пайхамаро хьайоах, صلى الله عليه وسلم, цу тӀехьа. А мархий маьл сога бутт, йоах лакха волча АллахӀо. Мархий маьла аз айса бергба бекхам, йоах. Хьал бувцац АллахӀо цо хургболаш бола маьл бий, мархий бетта вай кхоабаш долаш дола мархий маьл мел совбергба хьа ца оалаш лакха волча Дала. Хьал 700-га, цул тӀехьа из болга, цул совгӀа из болга хьагучадоаккхаш да из. Е хера йоах лакха волча Дала: из са да, марха са да. Цу марха аз айса бекхам бергба, йоах лакха волча АллахӀо. Из а доккха дозал да, гучадоаккхаш да. Из доацаш кхы дукха хьадисаш да, вайна хеза а, вайна хезанза а, чӀоагӀа дукха хьадисаш да цу мархий дозалгахьа долаш, из вайна гучадоаккхаш да, мел чӀоагӀа доккха дозал долаш да шийгахьа. Хьасан аль-Басрис йоах, хьал Рамадан бутт шийгахьа дийна лакха волча Дала вайна бенна аьттув ба из, хьал аьттув ба вайна Дала беннар. Из аьттув карара ца балийтар. Из хьоахадеча метте Хьасан аль-Басрис йоах: «إن الله جعل شهر رمضان مضمارا لخلقه». Лакха волча АллахӀо Рамадан бутт ший халкъа, ший адамашта, ший лаьшта лакха волча АллахӀо яхь лелае, соревноваться де моттиг я из, йоах, из Рамадан бутт. Яхь лелае, цар яхьаш лелае. «يستبقون فيه بطاعته إلى مرضاته». Сенгахьа яхьаш лелае? АллахӀа мутӀахьа хиларгахьа, из АллахӀ раьза варгахьа, хӀаравар ший-ший хьалхавала гӀерташ да, хьалхавалара говр хоаккхаш бола нах мишта ба, йоах. Из мо дийна хьалхабовла гӀерташ цар Ӏамал е моттиг я из, йоах цо. «فسبق قوم ففازوا». Хьал из хьалхабаларга болхаш болаш бола нах, цаӀ уж хьалхабоал, уж хьалхабаьннараш даькъала хул, йоах Хьасан аль-Басрис. «وتخلف آخرون فخابوا», йоах цо, а тӀехьа бицараш бий, уж эшам чу ба, йоах, уж ийшаб, йоах. Из морг да хьона, йоах цо, бусалба наьха хьал Рамадан бутт хьатӀабеча. Цхьабараш хьалхабаьле цу шоай Ӏамалгахьа, котбаьле Ӏамалгахьа, даькъала хиле дӀаболх, цхьабараш тӀехьа бус цу Рамадан бетта, тӀехьа бус, тӀехьа бус яхар фу аьлча да? Прозевать бу цар из бутт. Бийша бац уж цу бетта чу. Цхьаккха пайда боацаш дола хӀамаш дилла ду цар цу бетта чу. ВаллахӀи, дийна терко яц цар цу беттаца, уж эшам чу бус, йоах. فالعجب من اللاعب الضاحك في اليوم الذي يفوز فيه المحسنون ويخسر فيه المبطلون, йоах цо. Ма чӀоагӀа йоккха тамаш я-кх, йоах цо, хьал. Ловзар деш из бутт хьатӀабеначул тӀехьагӀа, вела а велаш цу бетта чу, ловзарга ваьнна, бегашка ваьнна. Цу дийнахьа хьал, цу хана чухь, нах котбувлача хана, нах котлехьоча хана, нах шоашта совлехьоча хана, нах шоашта пайда дӀахьоча хана цу бетта чухь, геттара чӀоагӀа дийна, ловзарга ваьнна, веларга ваьнна, беламага ваьнна, волаш вола саг ма чӀоагӀа тамаш я-кх цох, йоах цо. Нах дийна котлехьочо котлехьош, эшам чухь хулачо эшам хьош йолаш йола ха я из, йоах. Цу хана чухь ма чӀоагӀа ираз дайна ва-кх, йоах, из саг, нагахьа санна ловзарга ваьнна, пайдане йоацаш из ха йоаеш из вале. Рамадан бутт вай Элчано, صلى الله عليه وسلم, из вайна хьехача хана а, из парз хилар белгалдоаккхача хана а, из ха малагӀа ха я хьона аьлча, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Маккара Мадинате хьавена шоллагӀча шера парз баьб из лакха волча Дала, из Рамадан бутт. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цо укх дунен чу йоаккхача хана чухь ийс Рамадан бутт кхаьбаб цо. Ийс Рамадан бутт ба вай Элчано кхаьбар, صلى الله عليه وسلم. Тахан вайна мел масал тӀаэха бе Рамадан бутт. Цхьавола сага, масала, вай маьждиге багӀаш бола нах хьаэцал, 40 из тӀабенаб хьона, из 15-ра ваьннача. 40 из, 40 раз тӀабенаб Рамадан бутт, масала. Цхьаволчун 50 раз бенаб хьона. Цхьаволчун 60 раз бенаб хьона, хьалла. Мел масал Рамадан бетташ да уж вай дӀаэхтараш. Ӏамал ечо Ӏамал еш, зехьа боабечо зехьа боабеш. ТӀаккха лакха волча АллахӀа вайна тахан хьатӀабайта цхьаькха Рамадан бутт АллахӀа совгӀата вайна байтача, из совгӀат мел доккха да Пайхамаро дувц, صلى الله عليه وسلم. Ер хьадис хьал, укх хьадиса уйла еш волаш вола саг, бусалба саг. Укх хьадиса пайда лохаш волаш вола бусалба саг, валлахӀи, ер цхьа хьадис тоъаргда-м цунна, бӀарчча бетта дий ер хьадис шийна бӀарг хьалхашка дӀа а ца доаккхаш, цо укх бетта къахьег аьнна. Имам Ибн Маджас дувц. Ибн Маджас сахьихь долаш дола хьадис да, ТӀалхьа ибн Ӏубайдиллахьа дувцаш да ер хьадис. Цу ТӀалхьа ибн Ӏубайдиллахьас йоах, Пайхамара заманга, أن رجلين من بلي قدما على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Балий яхаш долаш дола, да, тукхам хиннад из, да, Бани Ӏузра, цу тайпан, цун цхьа колено я из, тукхам да из, из Балий яхаш дола. Цу тайпан цхьа ши къонах вера, йоах, Пайхамар волча хьа, صلى الله عليه وسلم. وكان إسلامهما جميعا. Уж ши къонах вий хьал, ши новкъост хиннав уж. Шаккхе цхьана бусалба дина чу хьачубаьккхаб уж, цхьана Пайхамар волча хьабаьккха хиннаб уж, صلى الله عليه وسلم. Из да жугтий баьха меттера хьабаьккха нах хиннаб уж. Жугтий дина тӀа хинна, бусалба дина чу хьачубаьккха нах ба уж. Пайхамара асхьабаш ба-кх хьона уж. فكان أحدهما أشد اجتهادا من الآخر. Ши къонах Ӏа хьалаьцача, йоах ТӀалхьа ибн Ӏубайдиллахьас, цхьа къонах вий царех, шоллагӀчул чӀоагӀагӀа вар, йоах, Далла деш долаш дола Ӏибадатагахь. Ӏамал, Ӏибадат чӀоагӀагӀа деш вар, йоах, вокхал. БелгалагӀа вар из, йоах, ший новкъостал белгалагӀа вар из, йоах. فغزا المجتهد منهما فاستشهد ثم مكث الآخر بعده سنة. Царех цхьа новкъост гӀазоте вахар, йоах, Пайхамарца, صلى الله عليه وسلم. ГӀазот хинна, цу гӀазоте дӀа а кхелха, шахӀид волаш лакха волча Дала кхелхар деннад цунна цу гӀазоте. ТӀаккха шоллагӀа волаш вола новкъост, из ший новкъост дӀакхелхачул тӀехьагӀа кхы а бӀарчча шера ваьхар, йоах, укх дунен чу. БӀарчча шера ваьхав из, ший новкъост дӀакхелхачул тӀехьагӀа. Вож гӀазоте кхелхав, ер ший Ӏоажала, иштта гӀазот доацаш, кхыча Ӏоажала, кхыча бахьана кхелхар хиннад укхундар. ТӀаккха ثم توفي, тӀаккха из а валар, йоах, шу ма даьллинге. ТӀаккха ТӀалхьа ибн Ӏубайдиллахь вий Пайхамара асхьаб. Цох йоах, цох дувц, цо аьлар аьнна: فرأيت في المنام بينا أنا عند باب الجنة. Сона гӀана, гӀан кхийла бӀаргадайра сона, йоах, цхьа сурт. Со ялсмален наӀарашка юххе вар со, йоах ТӀалхьа ибн Ӏубайдиллахьас. ТӀаккха: إذا أنا بهما فخرج خارج من الجنة فأذن للذي توفي الآخر منهما. Цу шиннех дийна тӀехьа веннар вий, тхьовра гӀазоте веннар воацаш, тӀехьа веннар вий новкъост. Цу ялсмалера араваьннача хӀамо, малейко, масала, цо кхайкар дир, йоах, шо шиннех хьо хьачувала аьнна, хьалхагӀа аьнна, цу ялсмала чу. Хьал цу шин новкъостех тхьовра веннар вий, дукха Ӏибадат деш хиннар, гӀазоте веннар. Из воацаш шоллагӀа вар, цул тӀехьа веннар, шу даьлча веннар. Цунна пурам далар, йоах, хьо хьачувала, хьо хьалхагӀа вала аьнна, шаккхе ялсмале дӀачуводаш ва хьона уж. ТӀаккха: ثم خرج فأذن للذي استشهد. Юха хьаарадаьнна цу малейко оал шоллагӀчунга: хӀанз хьо хьачувала аьнна. ХьалхагӀа веннар вий, дукха Ӏибадат деш хинна, гӀазот кхелхар хинна, шахӀид волаш валар хиннад цунга. Цунга шоллагӀа оал хьажал. ثم رجع إلي, тӀаккха со волча хьарадаьлар из малейк, йоах ТӀалхьа ибн ӀубайдиллахӀас. فقال: ارجع فإنك لم يأن لك بعد. Хьо юхаверза, аьлар сога, йоах, хӀанз аьле. Хьо хьа ха кхаьча яц хӀанз а. Хьо юхаверза веза, хьа ха хьакхаьча яц, аьнна, аьлар сога, йоах, кхоалагӀа. Со дӀачувитанзар, йоах, цу чу. ТӀаккха ТӀалхьа ибн ӀубайдиллахӀ малув хӀанз вайна сурт отталургдолаш? Из ТӀалхьа ибн ӀубайдиллахӀ Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дийна волаш хьалха, Пайхамаро кхаъ баьккха саг ва из, цхьа дозалца. ТӀалхьа ибн ӀубайдиллахӀ ва Ухьуд гӀазота Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цун тур хьадеттача хана кераста наха, цунна дӀадухьал отте турс хинна, шаьлта хинна, кхы бе хӀама йоацаш, Пайхамара кхеташ йола хӀама юхатоха кхы хӀама йоацаш, ший дегӀ дӀадухьал оттадаь саг ва из. ТӀаккха из шийга дозал долаш саг хиннав чӀоагӀа. Хьал цу дийнахьа цун наь йолаш йола човнах венна дӀаваллалца дийна, е аьтта кулг парализовать даь хиннав из. Кхы лелаш хиннадац цун из кулг. Венна дӀаваллалца. Цу Ухьуд гӀазота цун наь йолаш йола човнашта. Пайхамаро цох фу оалаш хиннад хьона аьнна аьлча, صلى الله عليه وسلم: من سره أن ينظر إلى شهيد يمشي على وجه الأرض فلينظر إلى طلحة بن عبيد الله, оалаш хиннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Укх лаьтта хьал шин кога дӀалелаш волаш, тахан дийна волаш волаш вола шахӀид вий гӀазот кхелхаргволаш вола саг. Цунна бӀарахьажа безам болаш вола саг, да, ТӀалхьа ибн ӀубайдиллахӀа бӀарахьажалва из, оалар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта дозал долаш къонах ва ТӀалхьа ибн ӀубайдиллахӀ. Е хер шахӀид волаш валар деннад цунна АллахӀо, да, дийна Элча дӀакхелха, Абу Бакр кхелха, Ӏумар кхелха, да, Ӏусман вийнача хана, из вийначул тӀехьагӀа цига тӀем тӀа дийна кхелхачарех ва из, шахӀид волаш Дала из дозал денначарех ва из, Элчано ма аллара, صلى الله عليه وسلم. Иштта тешал даь саг ва из ТӀалхьа ибн ӀубайдиллахӀ. Цунна бӀаргагу из гӀа. Хьа, из ши къонах бӀаргагу цу ТӀалхьа ибн ӀубайдиллахӀа. ГӀана бар. Из ши новкъост бӀаргагу. ЦаӀ хьалхаваьннав, шоллагӀвар цунна тӀехьа вагӀав. Хьалхаваьннар дийна Ӏамалга чӀоагӀа вар, гӀазот кхелха вар, шоллагӀвар дийна гӀазот кхелха вац, Ӏамала дийна цул гӀоле хиннав. КӀезига Ӏамал йолаш. ТӀаккха йоах цо дийна, из шиъ дӀачувитар йоах ялсмале. ШоллагӀвар хьалха а вуташ. Сога дийна хьа ха хьакхаьча яц, хьо юхаву, аьнна, аьлар сога йоах. Цига совваьлар со йоах ТӀалхьа ибн ӀубайдиллахӀас. ТӀаккха فأصبح طلحة يحدث به الناس فعجبوا لذلك. ТӀаккха Пайхамара асхьабашка дувцаш хиннад из гӀа ТӀалхьа ибн ӀубайдиллахӀас. Иштта гӀа дайра сона, из ши къонах иштта бӀаргабайра сона. ТӀехьа кхелхар а, хьалха кхелхар шаккхе бӀаргабайра сона. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Из гӀа дий, цо дувцаш дола гӀа Пайхамарга дӀакхаьчад, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха فقال: من أي ذلك تعجبون؟ Пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: оаш цу гӀанах тамаш еш долаш дола хӀама малагӀа да ала сога, аьлар йоах. Цу гӀанах тамаш еш дий шо, да? МалагӀа моттиг я цу гӀан чухь оаш тамаш яр, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. فقالوا: يا رسول الله، هذا كان أشد الرجلين اجتهادا. ХӀай Даьла Элча, дийна, ер къонах вий хьалха веннар, гӀазот веннар, цу шин новкъостех хьалхара вар. Из дийна Ӏибадатага, Ӏамалга чӀоагӀа вар. ثم استشهد, е хер валар а дийна Даьла наькъа тӀа гӀазот волаш, валар хилар цун. ودخل هذا الآخر الجنة. А тӀехьара вар вий, тӀехьа веннар, цул гӀоле хиннар Ӏамалга. ГӀазот венна веце, цул Ӏамалга дийна кӀезига Ӏамал йолаш из хинна вале, ер хьалха ялсмале дӀачувитав, хьалхаваьннар дийна шоллагӀа мара витавац. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар йоах цигача: أليس قد مكث هذا بعده سنة؟ Элчано аьлар йоах, из оаш вувцаш вола шоллагӀа вар, из ший новкъост дӀакхелхачул тӀехьагӀа цхьаькха бархӀ шу шера укх дунен чу ваьха веций из, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. قالوا: بلى, бакъда из, хӀай Даьла Элча, аьлар йоах асхьабаша, ваьхав. قال: وأدرك رمضان فصام وصلى كذا وكذا. Ай, из оаш вувцаш вола шоллагӀа вола къонаха Рамадан бутт бен барий цунна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бен бар. Иштта дийна цу чу, цу Рамадан бетта чу марха кхоабаш волаш, таравихьа, тахӀажжуда къахьегаш волаш, бийсаш лораеш волаш, иштта дӀавахарий из шоллагӀа вар? Вахар. من سجدة في سنة؟ قالوا: بلى, бакъда из, хӀай Даьла Элча, вахар. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فما بينهما؟ ХӀанз цу шин къонахчун юкъе юкъ мел я ала шуга, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьал хьалха веннарий, кхы а бархӀ шера ваьха, цхьаькха Рамадан бутт кхаба, цу чу Ӏибадат де аьттув хинна дӀаваха волаш шоллагӀа варий, хьалха веннар гӀазот венна ва хьона. Царна юкъе мел масал гаьна юкъ я ала шуга. فبينهما أبعد مما بين السماء والأرض. Сигаленеи лаьттани юкъе мел юкъ я, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу сигаленни лаьттанни юкъе йолаш йола юкъал йоккха гаьна юкъ я-кх цу шин къонахчун юкъе, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀана? ХӀана аьлча, шоллагӀвар цхьаькха Рамадан беттага дӀа а кхийна, из Рамадан бутт ше кхаба безача беса кхаьба-кхаьба, цу чу Ӏибадат де ма деззара Ӏибадат даь, бийсаш дийна, ер дӀавахав, лакха волча Дала укхунна цхьаькха дозал деннад. Цунна денна доацаш да, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иззал да дозал, Рамадан бетта дозал. Хьона лакха волча АллахӀа цхьаькха Рамадан бутт укх шера хьона Дала балар, лакха волча Дала хьона баьр боккха къахетам ба аьнна, иштта уйла хила еза бусалба саго. Шийна дагатувса деза цо из. Мича къахетам ба-кх сона АллахӀа баьр, укх Рамадан беттага лакха волча АллахӀа дӀакхеваьв со аьнна. Из обязательно моллагӀа волча сага хулаш дац из дозал. Из хьанна хулаш да из дозал? Да къахьега ма дезза, цу чу къа а хьийга, дӀаваха вола саг. Из яхилга дац, масала, хьалха дӀабаха бола асхьабаш. Е масала дийна, царна тӀехьа тӀабоагӀараш. Царел дика вай да яхилга дац, вай масала дукха Рамадан бетташ вай кхабача. Из яхилга дац. Но шин къонахчун юкъе дозал хоржача метте, лакха волча Дала из цо кхаьба болаш бола дополнительно цхьаькха Рамадан бутт бахьанца лакха волча АллахӀа цунна даржа а, дозал а оттаде йиш йолаш хилар. Из Рамадан бутт бахьанца из котвала йиш йолаш хилар ший Ӏамалгахьа а, АллахӀагара даькъала хиларгахьа а, из йиш йолаш хилар гучадоаккхаш да ер хьадис, имам Ибн Маджа дийцар. Цудухьа дийна из дозал вай карадалийта йиш яц, вай цу дозала даиман дийна тӀакхувш хила деза, цох уйла еш хила деза, сагота хила деза цу дозалга кхаьча. Ер Рамадан бутт شهر الصيام аьннад укх наха, мархий бутт аьнна. شهر القيام аьннад укх. Бийсаш дийна бутт аьнна аьннад укх наха. Мархий бутт аларал совгӀа. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة», йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Имама тӀехьа дӀа а этта, таравихь ламазга, из имам йистеваьнна дӀавахалца, ламаза дӀавахалца яхар да из, да хьехам бац цига бувцар. Ламаза цун визза тӀехьа лаьтта витр ламазаш, цунца мел долаш дола ламазаш хьадаь валлалца, цун тӀехьа лаьтта волча сага лакха волча Дала бӀарчча бийса дийна яц цунна маьл язбергба аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. БӀарчча бийса дийна къахьегам ба. Дукха, дукха ха я из бийса яхар, масала. А цига Ӏа йоаеш йола ха кӀезига ха мара яц. ХӀаьта а хьай де дезаш беза из кхоачашдича, лакха волча Дала хьона оттадаь долаш дола дозал да из. Нагахьа санна из дизза Ӏа из кхоачашдича, лакха волча Дала хьона бӀарчча бийса дийна яц цунна маьл ду яхаш долаш дола дозал. Иштта дийна цу бетта чухьа Ӏоасал дӀаяккха еза саго. ХӀана аьлча дийна, хьалха дӀабаха бола салафаш оалаш хиннад: «لا تجعل يوم صيامك وفطرك سواء». Хьай марха долаш дола ди, марха доацаш долаш дола ди цхьатарра ма делахь. КӀезига белгала хила веза саг. КӀезига хинна, дукха хинна, марха долаш вола саг, марха доацаш йолаш йола ший ханага хьежача, белгала хила веза из, тоавенна хила веза из. Цудухьа дийна ер бутт къаьстта кегийча нахага яхаш, хӀара бетта вайна бӀаргагуш хӀама да из. ХьатӀабоагӀа бутт хьатӀабеча дийна, ха яхийта гӀерташ, цу мархий ха яхийта гӀерташ, эггара текашка багӀа дукха кегий нах. Телефонашка багӀа целый день дийна чу чура ара ца болаш, фу деш вагӀа, ай, ха йохийташ вагӀа со. Из фу къамаьл да, субхьаналлахӀ. Я мархий ха яхийта аьнна кӀезига саготал вагӀа со. Мархий ха яхийта яхар фу аьлча да вообще? И целый день эггара теки, нах дийна маьждига чу бийсаш дийна еча хана, эггара теки багӀаш кегий нах ба-кх вайна юкъе. Из деций тамашийна, субхьаналлахӀ. Из напагӀа цар доаккхаш дола напагӀа да царна хьарам, уж эггара текаш хьайийла бар болаш нах. Мархий бетта дийна скидкаш ма йой, йиций нах. Из хоза хӀама да чӀоагӀа. Хьал мархий бетта наха, мархий бетта лерхӀам баь, мархий бетта дозал белгалдаьккха, Ӏа тик яле, базар яле, хьай болх бале, Даьла, укх мархий бетта скидка я са 50% йоах, масала, саго. Маьл бий цун цох хулаш, маьл ба. СагӀа дий из, сагӀа да. Мархий бутт беза лоархӀий из? ЛоархӀ. ХӀана аьлча, «ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب», йоах лакха волча Дала. Из Даьла белгалонаш, Рамадан бутт бале, е хьажола бутт бале, из мо йолаш йола шаӀаираш оал царех, дина белгалонаш аьле. Из еза вола саг, из езаяр, из езаш болча наьха дегаш Даьлах кхераш хилар белгалонех белгало я из, йоах лакха волча АллахӀа. Из чӀоагӀа хоза хӀама да, хоза Ӏадат да из, вайна юкъе даккха мегаргдолаш, чӀоагӀа де мегаргдолаш, дуккхача наха леладеш да из. Мархий бутт хьатӀабена бий, мархий бутт чакхбаллалца скидкаш я са аьле ала, масала, беркат хургда хьона цох, мархий бутт беза баьрг хургва хьо, бусалба наха паргӀато яьлга хургва хьо, хоза хӀама да хьона дина чӀоагӀа. Из марха дий, хьал из марха. Хьона из даст сахьаташ дий тӀехьара хьона, диса долаш дола сахьаташ. Дозалга даза лоархӀ хьона уж, хьал ди дий из мархий ди. Ӏурдена сарралца хьа, хьал тӀехьара долаш дола сахьаташ, Ӏа деш долаш дола дуӀа кхы меттел, хӀанз тӀора делкъа ламаза хана Ӏа даь долаш дола дуӀайла дика жоп луш да хьона, маьркӀажа ламаза гарга долаш дола сахьат чу Ӏа деш долаш дола дуӀаш. Къаьстта марха Ӏа хьадоасташ йолаш йола ха йий, цу хана Ӏа деш долаш дола дуӀа, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, лакха волча Дала юхатохаш дац хьона цу хана чу Ӏа даь долаш дола дуӀа, аьннад. Иззал беркате йолаш йола ха, бусалба саго зехьа мишта йоаю, де мархий ха йохийташ вах со, яхаш, отвлекаться деш вах со сайна моцала, яхаш. Из чӀоагӀа дийна, цунца лерхӀам ца хилар да, хьурмат ца хилар да, лакха волча Дала цу хӀамах лорадолда вай. Из саг кхерам болаш ва, товр Пайхамаро даь долаш дола дуӀа дий, цу сага тӀехьа даь долаш дола дуӀа. Цу кӀалваха кхерам болаш саг ва, из боарам бубеш волаш ва саг. Вайна цхьа хьоаха динза доацаш цхьа хӀама да. ЧӀоагӀа дийна, дукха нах дийна, бален латташ вопрос я дукхача наха вай мехка. Цхьан шахьаре, шин шахьаре хинна ца Ӏеш, дукхача метте. Да, майнераш яхаш цхьа нах ба вайна. Уж майнераш Ӏоуттаеш, цхьа фермаш оттаеш, дукха дийна ток юаш, свет юаш дукха. Наха балаш деш нах бах дукхача метте. Цар фу ду хой хьона? Цар чӀоагӀа дукха ток я цар юар. Ахча хьаду цар цу токаца. Цар оборудованес, цар аппаратурас чӀоагӀа дукха ток ю. ТӀаккха вайна иштта дика хов вай мехка дийна светацара, электричествацара гӀулакх мел ирздайна да дика ма хой вайна. Хьона хьачуйоагӀаш йола ток хила езаш боарамал дукха кӀезига йолаш хилча, кхы а дийна хьона лоалахьа дийна, го баьккха дийна латташ дийна, уж майнераш хилча, доккха дийна зе ду цу наха, из ток дӀаоз цар. ТӀаккха цу шахьаре, цу городе, цу республике бахаш болча наха цар юаш йола ток бахьан долаш чӀоагӀа доккха зе хул. Зе мала да? Царна хьача езаш йола напряжени хьача, масала, хьалха 220 хьача езача метте хьона 180 мара яхац, цхьайолча метте 150 мара яхац, хьона цхьайолча хана яхаш бах. Оборудовани йоагаю, холодильникаш йоагаю, котёлаш йоагаю, да, электрически. Дукха зе да цу хӀамах бусалба наха хулаш. Доккха зе. Хьо хьайна напагӀа доаккхаш вах, хьо хьайна дийна пайда хьабеш вах. А хьо бахьан долаш Ӏа йоаккхаш йола хӀама бахьан долаш, Ӏа доаккха сом-эппаз бахьан долаш, цу шахьаре мел вола бусалба саг дийна страдать деш ва. А мала хьаьнал рузкъа Ӏа чухьар ва бусалба саг. Нагахьа санна хьаьнала наькъа тӀа из де йиш йолаш дале, масала, хьайна трансформатор оттабе, масала, е кхыдар де, кхыдар де, наха зе хургдоацаш боараме хотя бы Ӏа дича-м саго хьога хӀама аргдар. Ну, наха зе деш, наха бала беш, из хӀама леладеш вола саг, валлахӀи, хьаьнала рузкъа ма дац цо доаккхар. ВаллахӀи, хьарам рузкъа ма да цо, цхьан фусама нагахьа санна цо из саг бахьан долаш цу света, цу тока зе хулаш дале, валлахӀи, АллахӀа хьалхашка бехктокхаме ма ва из саг, ший деш долаш дола зена, ший беш бола бала. Наха цо еш йола сагот бахьан. ВаллахӀи, цо доаккхаш долаш дола шоай хьаьнал ма дац цу сага, нагахьа санна наха бала беш, из бола моттиг лелаеш из вале. Дукха ба иштта хӀама чӀоагӀа. Из хӀама дӀадаккха деза, вежарий. Хьарам хӀама, бӀеха хӀама, шоаш Ӏеха ма де, оаха дуар Ӏаьдала хӀама да. Шоаш нах ма Ӏехабе. Хьал, оаха дуар Ӏаьдала хӀама мара дац яхаш нах Ӏехабеш, самообман, из пайдане яц, валлахӀи, пайда бац цунга. Хьона АллахӀо хьаьнал дац хьона из хьарам хӀама, из Ӏа аьннадар аьнна. ХӀана аьлча хьо дуккхача наха, бусалба наха зенена волаш, балена волаш, цар хьакъ дуаш ва хьо. Хьайна пайда беш. Из хьарам рузкъа. Лакха волча АллахӀо вайна юкъера зулам а, зе а дӀадоаккха, лакха волча Дала Рамадан бутт кхаба ма беза кхаба а, беза ма беза беза бе а, ер дийна бе а лакха волча Дала иман, тавфикъ лолда вайна. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.